Mi mejor amigo me besó esa noche. Y no fue un error de borrachera, era el principio del fin de todo lo que fingía ser normal en mi vida. En Barcelona. Donde el sol besa las aceras como un amante traicionero. José se coló en mi cama y en mi alma, rompiendo el muro que había construido con años de mentiras piadosas. ¿Sabes lo que duele más que el rechazo? El silencio que lo precede. El que te obliga a elegir entre el amor y la supervivencia. Pensé que mi vida era un equilibrio precario. Como caminar por las Ramblas en hora punta, esquivando turistas, vendedores ambulantes y el eco de mis propios secretos. Yo. Miguel. 28 años. Barista en una cafetería del barrio gótico. Con un apartamento diminuto en el Eixample que olía a café quemado y a sueños aplazados. Siempre había sido el buen chico. El que organizaba las noches de tapas con la pandilla. El que reía las bromas homofóbicas de José para no romper el hechizo de nuestra amistad. José. Mi hermano de otra madre. El tipo heterosexual por excelencia, jugador de fútbol amateur en el Camp Nou los fines de semana. Con novia rotativa y una risa que llenaba habitaciones enteras. Vivíamos a 2 manzanas de distancia. En esa Barcelona caótica donde el metro te escupe en estaciones subterráneas que huelen a sudor y promesas rotas. Todo empezó un viernes de octubre. Con el aire cargado de humedad mediterránea que se pegaba a la piel como una segunda culpa. Yo acababa de cerrar el café. Las manos temblando aún por el último latte que había derramado sobre un cliente impaciente. Mi teléfono vibró en el bolsillo, era José. «Hey. Tío. ¿Puedo caer por tu piso? La Mari me ha dejado tirado otra vez y no tengo ganas de mi sofá solo». Su voz, ronca por las cervezas previas, me golpeó como un puñetazo suave. ¿Por qué no?, pensé. Somos amigos desde la universidad. Desde aquellas noches en la Facultad de Filología donde él estudiaba periodismo y yo literatura. Compartiendo cigarrillos en el patio y confidencias que nunca cruzaban la línea. Le dije que viniera. Que prepararía unas cervezas frías de la nevera compartida con el vecino. Cuando llegó, el cielo sobre Barcelona era un lienzo púrpura. Con las luces de la Sagrada Familia parpadeando como faros lejanos. José entró como un torbellino. Con la camiseta sudada pegada al pecho y el pelo revuelto por el viento del mar. Joder. Miguel. Qué coñazo de día. Soltó, dejando caer su mochila en el suelo de mi salón. Que era más bien un pasillo con un sofá raído y pósters de Almodóvar descoloridos. Se desplomó en el sillón, abriendo una Estrella Galicia con un chasquido que resonó en mis costillas. Yo me senté frente a él. En el taburete de la cocina americana. Fingiendo normalidad mientras mi pulso se aceleraba. Siempre era así, él. El sol, yo. La sombra que lo seguía sin quejarse. Hablamos de tonterías al principio. Como siempre. De la última victoria del Barça. De cómo el turismo había convertido el Borne en un circo de selfies. Pero José estaba raro esa noche. Con los ojos vidriosos y las palabras entrecortadas. La Mari dice que soy un egoísta. Que no la escucho. ¿Yo? El que siempre está ahí para todos. Se rió. Pero era una risa hueca. Como el eco en las bóvedas de la catedral. Yo asentí. Sirviéndole otra cerveza. Sintiendo el peso de mis propios silencios. ¿Por qué? ¿Quién me escuchaba a mí? ¿Quién sabía que cada mañana? Al mirarme en el espejo agrietado del baño. Veía no solo ojeras. Sino el vacío de un armario que me asfixiaba desde los 16. La noche avanzó como un río lento.
arrastrándonos hacia lo inevitable. Abrí una botella de vino tinto de la bodega familiar Un Rioja que mi madre enviaba desde Zaragoza cada Navidad. Y nos pusimos a ver una película en mi portátil viejo. Algo de Pedro Almodóvar para ironía del destino, todo sobre mi madre. José se quejaba de las tramas raras. Pero se quedó callado en las escenas de pérdida. Con la cabeza apoyada en mi hombro como si fuéramos chavales otra vez. El calor de su cuerpo me quemaba a través de la camiseta. Un recordatorio cruel de lo que nunca diría. Eres el único que me aguanta. Miguel. Murmuró en un momento. Su aliento cálido contra mi cuello. Mi corazón latió como un tambor en las fiestas de Gracia. Pero solo respondí con un claro. Tío. Para eso estamos. Hacia la 1 de la madrugada. El vino nos había soltado la lengua. José se incorporó. Tambaleante. Y me miró con esos ojos marrones que siempre me habían desarmado. Oye. ¿Y tú? ¿Por qué no tienes a nadie? Eres guay. Joder. Cualquiera te querría. La pregunta me pilló desprevenido. Como un chaparrón en la playa de la Barceloneta. Me encogí de hombros. Fingiendo ligereza, ya sabes. El curro. La vida. Pero él insistió. Con esa terquedad catalana que heredó de su abuelo de Sabadell. No me jodas. Miguel. Hay algo que no me cuentas. Somos colegas. ¿No? El silencio que siguió fue espeso. Cargado de lo no dicho. Pensé en confesarle todo, las noches masturbándome pensando en él. Los perfiles de Grindr que borraba a toda prisa. El miedo a que nuestra amistad se evaporara como humo de sisa en el rabal. En cambio, le ofrecí mi cama. Duerme aquí. Yo me quedo en el sofá. Estás hecho mierda. Él protestó. Pero el alcohol ganó. Y se dejó caer en mis sábanas. Quitándose la camiseta con un gesto casual que me dejó sin aliento. Su espalda ancha. Marcada por horas en el gimnasio del barrio. Era un mapa que nunca exploraría. Me acosté a su lado. Rígido como una tabla. Escuchando su respiración que se volvía profunda y rítmica. El apartamento estaba en silencio. Salvo por el zumbido lejano del tráfico en la diagonal. No dormí. En su lugar. Tracé con los ojos las líneas de su cuerpo. Preguntándome cómo sería tocarlo sin que el mundo se derrumbara. Al amanecer. Con los primeros rayos colándose por las persianas. José se giró hacia mí. Sus labios rozaron los míos en un beso torpe. Somnoliento. Que sabía a vino y a arrepentimiento. No me aparté. En ese instante, Barcelona se detuvo, el sol naciente pintaba las paredes de oro. Y por primera vez, sentí que el secreto que me devoraba podría. Tal vez. Liberarme. El beso duró lo que un suspiro ahogado, eterno y fugaz a la vez. José abrió los ojos. Confundido. Y se incorporó como si lo hubiera electrocutado. Joder. Miguel. ¿Qué coño ha pasado? Su voz era un hilo rasgado. Y yo. Todavía tumbado. Sentí el mundo inclinarse bajo el colchón. No era pánico lo que me invadía, sino una euforia traicionera. Como si por fin hubiera roto el cristal que me separaba de él. Nada. Tío. Mentí. Sentándome con las sábanas enredadas en las piernas. Estaba soñando.
Vuelve a dormir. Pero sus ojos, ahora despiertos del todo, me escrutaban con una mezcla de vergüenza y curiosidad que me heló la sangre. Nos vestimos en silencio, evitando miradas. Preparé café en la cocina. El ritual matutino que me anclaba a la realidad, el glu-glu de la cafetera. El aroma amargo que llenaba el aire. El vapor subiendo como fantasmas. José se sentó a la barra. Con el pelo revuelto y una camiseta prestada mía que le quedaba estrecha en los hombros. Anoche. Lo siento. Macho. Demasiado vino. Asentí. Sirviéndole una taza humeante. Pero el beso ardía en mis labios como una marca. ¿Había sido real? ¿O solo el eco de mis deseos proyectados en su sueño? Barcelona despertaba afuera, el claxon de un taxi. El ladrido de un perro en el patio. El murmullo de vecinos bajando a por el pan. Todo normal. Excepto nosotros. Salimos a la calle. Caminando hacia el metro en l'Eixample. Con el sol de media mañana calentando las baldosas modernistas. José hablaba de fútbol. De un partido contra el Madrid que veríamos juntos el domingo. Como si el beso fuera una grieta que podíamos ignorar. Yo lo seguía. Asintiendo. Pero mi mente era un torbellino, ¿y si le contaba todo? ¿Y si le decía que lo quería desde la primera clase de poesía en la uni? Cuando recitó Lorca con esa voz grave que me erizaba la piel. Pero el miedo era más fuerte. En España, ser gay en 2025 no era la hoguera de los 70. Pero en nuestro círculo amigos de barrio. Familia conservadora era aún un tabú susurrado en las sobremesas. Los días siguientes fueron un baile torpe de evasiones. Trabajaba turnos dobles en el café. Sirviendo expresos a turistas con sonrisas falsas. Mientras José me mandaba memes por WhatsApp, gatos torpes. Chistes sobre el curro. Pero las noches eran peores. Me tumbaba en la cama sola ahora. Oliendo su colonia residual en la almohada. Y me tocaba pensando en ese roce accidental. Soñaba con él, José en el vestuario del campo de fútbol. Desnudo bajo la ducha. Volviéndose hacia mí con una sonrisa cómplice. Despertaba sudado. Con el corazón martilleando. Y me odiaba por desear lo imposible. Una semana después. La grieta se ensanchó. Era jueves. Noche de quedada en el bar de la esquina. El Champagnet. Con olor a mariscos fritos y cava espumoso. La pandilla al completo, Laura. La ex de José que ahora salía con un diseñador, Pau. El eterno soltero que coqueteaba con todo, y nosotros dos. Fingiendo normalidad. José llegó tarde. Con el cuello de la camisa desabotonado y una sonrisa que no llegaba a los ojos. ¡Ey! ¡Equipo! Gritó. Abrazándome con fuerza. Su mano en mi espalda un segundo de más. Bebimos. Reímos. Pero yo notaba su mirada desviándose hacia mí. Como si buscara confirmación de que el beso no había existido. Hacia las 2. Cuando el bar se vaciaba y el cava nos soltaba la lengua. Pau soltó una de sus bromas, oye. José. ¿Sigues con esa obsesión por Miguel? Si no fueras tan hétero. Os casabais ya. Risas generales. Pero José se tensó. Su mano apretando el vaso. Cállate. ¿Ella? Miguel es como mi hermano. La palabra hermano me dolió como un latigazo. Pero sonreí. Chocando mi copa con la suya. Salud por los hermanos eternos.
Esa noche, al volver a mi piso, solo, me derrumbé en el suelo del baño. Vomitando no el alcohol, sino la rabia contenida. ¿Por qué no podía ser más? ¿Por qué nuestra amistad era una jaula dorada en esta ciudad de libertades aparentes? El 19 de octubre. Todo cambió de nuevo. Llovía a cántaros. Un chaparrón atlántico que convertía las calles en ríos furiosos. Mi teléfono sonó mientras secaba platos, era mi madre. Desde Zaragoza. Miguel. Hijo. ¿Cuándo vienes? Tu padre pregunta por ti. Su voz era cálida, pero cargada de expectativas no dichas, el trabajo estable. La novia imaginaria. La vida normal. Le mentí. Como siempre, pronto. Mamá. Estoy bien. Colgué y me miré en el espejo empañado, ojeras profundas. Labios mordidos. Afuera, Barcelona se ahogaba en agua, reflejando mi propia inundación interna. José apareció esa tarde. Empapado. Sin llamar. Necesito hablar, dijo, goteando en el felpudo. Lo dejé pasar. El corazón en la garganta. Se sentó en el sofá, frotándose las manos húmedas en los vaqueros. Sobre lo del otro día. El beso. No fue un sueño. ¿Verdad? Negué con la cabeza. El pulso atronador en mis oídos. No. Pero no pasa nada. José. Fue un momento. Él se levantó, paseando como un león enjaulado por mi salón diminuto. Joder. Miguel. ¿Tú? ¿Sientes algo por mí? Dime la verdad. El aire se espesó, cargado de ozono y confesiones pendientes. Abrí la boca. Y las palabras brotaron como un río desbordado, sí. Desde hace años. Te quiero. Cabrón. Como amigo. Como más. Y me mata fingir que no. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el tamborileo de la lluvia contra las ventanas. José me miró. No con horror, sino con una tristeza profunda. Como si él también cargara un secreto similar. Yo. No sé qué decir. Eres mi mejor amigo. No quiero perderte. Se acercó. Y por un segundo pensé que me abrazaría. Pero retrocedió. Necesito tiempo. Salió corriendo bajo la tormenta, dejándome solo con el eco de mi verdad expuesta. Esa noche no dormí. Me acurruqué en la cama, oliendo a su ausencia, preguntándome si había destruido lo único real en mi vida. Los días se volvieron un limbo gris. José no respondía mensajes. Y yo trabajaba como un autómata, derramando leche en los cafés, sonriendo a clientes invisibles. Barcelona, con su bullicio eterno, me parecía un escenario hostil, parejas besándose en el Parc de la Ciutadella, familias riendo en las fuentes de Montjuïc. Todo me recordaba lo que no tenía. Una noche, solo en el piso, abrí una app de citas por desesperación. Pero cerré al ver perfiles vacíos. ¿Para qué? Ninguno era él. El silencio de José duró 10 días que se estiraron como chicle viejo, pegajosos y amargos. Cada mañana,
Al encender el móvil. Buscaba su nombre en las notificaciones. Un ritual masoquista que me dejaba con el estómago revuelto. Trabajaba en el café con la mente en piloto automático, un cortado. Por favor. Repetía. Mientras mis pensamientos giraban en espiral alrededor de esa confesión bajo la lluvia. Barcelona seguía su ritmo implacable, el metro atestado. El olor a paella quemada en las Ramblas. Pero yo me sentía invisible. Un fantasma en mi propia piel. Intenté distraerme. Salí con Pau una noche al Raval. Al bar de Sisa, donde el humo dulzón de manzana nos envolvía como una niebla protectora. Tío. ¿Qué te pasa? Pareces un zombi. Me dijo. Exhalando una bocanada que danzaba en el aire cargado. Le conté una versión edulcorada, problemas con un ligue. El río. Palmeándome la espalda. Olvídalo. Miguel. Hay tíos a patadas. Mira. Ese de allí. Con el piercing en la ceja. Pero no miré. Solo veía a José, su nuca inclinada sobre un libro de periodismo. Su risa en las terrazas de la Barceloneta. Volví a casa borracho. Tropezando en las escaleras. Y me derrumbé en la cama sin desvestirme. El techo giraba. Y con él. Mis culpas, ¿por qué le había dicho? ¿Por qué no pude callar como siempre? Mi familia no ayudaba. Mi madre llamó de nuevo. Insistiendo en Navidad. Trae a alguien. Hijo. Tu prima viene con su novio. Su voz era un puente tendido desde Zaragoza. Pero yo lo cruzaba con mentiras, veré. Mamá. Colgué y me puse a llorar en la ducha. El agua caliente lavando lágrimas que no cesaban. En el espejo empañado. Me veía frágil. Como Gaudí diseñando catedrales imposibles, todo curva y espina. Nada recto. José había sido mi ancla. ¿Y ahora? Sin él. Me hundía en el mar de dudas. El 11º día. El universo conspiró. Era sábado. Mercado en la boquería rebosante de colores y olores, tomates maduros. Jamón serrano colgando como trofeos. El griterío de vendedores catalanes. Yo compraba naranjas para fingir normalidad cuando lo vi, y José. Al otro lado del pasillo de frutas. Regateando con una tendera por 1 kilo de aceitunas. Nuestros ojos se cruzaron. Y el mundo se detuvo. Él palideció. Dejando caer una bolsa que rodó a mis pies. Miguel. Murmuró. Agachándose para recogerla. Me arrodillé también. Nuestras manos rozándose en el suelo pegajoso. Hola. Dije. La voz ronca. Caminamos fuera. Al sol cegador de las Ramblas. Donde mimos jugaban a estatuas y turistas se apiñaban como sardinas. Nos sentamos en un banco frente a la estatua de Colón. Con el puerto oliendo a sal y diésel. He sido un cobarde. Empezó él. Mirando al mar. No sé cómo procesarlo. Tú. Eres gay. Y yo te quiero. Joder. Pero no sé si como tú quieres. Sus palabras eran cuchillos envueltos en algodón, honestas. Pero punzantes. Le conté todo entonces. En un torrente, las noches solo. El miedo a la familia. Como su amistad me salvaba y me mataba a partes iguales. Él escuchaba. Con los codos en las rodillas. El viento revolviéndole el pelo.
No te odio. Miguel. Al revés. Pero necesito entenderlo. ¿Podemos ¿Intentarlo? no como pareja, pero como algo más? Esa tarde volvimos a mi piso. No para dormir, sino para hablar. Nos sentamos en el suelo, con una botella de vermut entre nosotros. Y desentrañamos años de silencios. José confesó sus inseguridades, la presión de ser el macho. Las dudas con Mari. Como mi confesión le había hecho cuestionar su propia heterosexualidad. Tal vez no soy tan hetero como pensaba. Dijo, riendo nervioso. No lo besé. En cambio, le tomé la mano. Un gesto simple que nos unió sin promesas. Esa noche, durmió en el sofá. Y yo en la cama. Pero el apartamento se sentía más vivo. Como si las paredes hubieran oído por fin. Sin embargo, la calma era ilusoria. La pandilla notaba la tensión. En una cena en casa de Laura. En Gracia. Con velas parpadeando y vino circulando. Pau soltó otra bomba. ¿Qué os pasa a vosotros dos? ¿Habéis follado o qué? Risas. ¿Pero José se atragantó con el gazpacho? Y yo sentí el calor subir a mis mejillas. Somos amigos. ¿Gilipollas? Espetó él. Pero su mirada hacia mí era un código secreto. Esa noche, al despedirnos en la puerta, José me susurró, no les digas nada aún. Por favor. Asentí. Tragándome la decepción. Otra vez el armario. Pero ahora compartido. La adicción nen se acumulaba como nubes sobre el Tibidabo. Trabajaba menos. Perdía propinas por despistes. Y las noches las pasaba revisando mensajes no enviados. José y yo nos veíamos a escondidas, un café rápido en la Plaza Cataluña. Un paseo por el puerto donde el mar lamía los muelles como un amante discreto. Hablábamos de todo menos de nosotros, de política. De la crisis climática que secaba el Ebro. De sueños aplazados. Pero el roce era constante, su mano en mi hombro. Mi risa demasiado cerca de su oído. Era tortura dulce. Un limbo donde el deseo bullía bajo la superficie. Una noche de noviembre. Con el Mistral trayendo frío del norte. Todo se torció. José llegó borracho. Después de una fiesta en el club de fútbol. Mari me ha llamado. Sollozó en mi puerta. Cayendo en mis brazos. Lo llevé adentro. Lo desvestí como a un niño. Su piel caliente contra la mía. Se acurrucó en la cama. Murmurando, no la quiero. Miguel. Te quiero a ti. El beso que siguió fue hambriento. Sus labios explorando los míos con una urgencia que me deshizo. Nuestros cuerpos se enredaron. Sudados y urgentes. En un baile que había soñado 1000 veces. Sus manos en mi cintura. Mi boca en su cuello, éxtasis crudo. Sin palabras. Al amanecer. El arrepentimiento lo golpeó como un mazazo. Se vistió a toda prisa. Evitando mis ojos. Esto fue un error. Soy hetero. Joder. No puedo. Salió. Dejando la puerta entreabierta y mi corazón en pedazos. Me quedé tumbado. El cuerpo aún vibrando. Pero el alma hecha trizas. ¿Cuánto más podía soportar esta danza de avances y retrocesos?
Barcelona. Con su luz implacable. Me devolvía la mirada desde la ventana, indiferente. Eterna. El terror de José se convirtió en un abismo que nos tragó a ambos. Pasaron semanas en las que su ausencia era un vacío palpable. Como el hueco en el skyline de Barcelona donde una vez estuvo el Hotel de las Artes. Demolido por negligencia. No respondía llamadas. Bloqueaba mis historias en Instagram. Y cuando nos cruzábamos en el metro, esa red de venas subterráneas que conecta pero también aísla. Fingía no verme. Hundiendo la mirada en el móvil. Yo. En cambio. Me desmoronaba en privado, turnos en el café donde vertía lágrimas en la espuma de los capuchinos. Noches en que el insomnio me masticaba vivo. Reproduciendo cada gemido de esa noche prohibida. La culpa me carcomía. ¿Había forzado algo? ¿Mi confesión lo había empujado a un acto que ahora lo aterrorizaba? Me culpaba por no parar. Por no leer las señales en su borrachera. Pero también ardía de rabia, porque él podía retractarse y yo no. En España, el orgullo de Barcelona era un carnaval de colores cada junio. Pero el resto del año. Ser gay era navegar minas, la mirada juzgadora del jefe en el café. Los chistes de tíos en el bar. El silencio de mi padre cuando le preguntaba por parejas. Llamé a mi terapeuta online. Una mujer de Valencia con voz calmada. Pero incluso sus palabras es su proceso. Miguel. No tuyo sonaban huecas. Intenté reconstruirme. Me inscribí en un grupo de lectura LGBT en el Ateneo barcelonés. Un sótano con olor a libros viejos y café recalentado. Allí. Entre desconocidos con historias similares, rechazos familiares. Amores tóxicos. Me sentía menos solo. Un chico. Alex. De pelo rizado y ojos verdes. Me invitó a un café después. Era guapo. Con esa vulnerabilidad catalana que me atraía. Y por un momento. Pensé en intentarlo. Nos besamos en un callejón del Gothic. Bajo arcos medievales que susurraban secretos antiguos. Pero su boca sabía a menta. No a cerveza y sal de José. Lo dejé ir. Excusándome con un no estoy listo. Navidad se acercaba. Un festín de hipocresía. Mi madre insistía, vente a Zaragoza. Hijo. Tu padre ha puesto el árbol. Fui. Arrastrando el peso de mi maleta y mi secreto. La casa olía a turrón y a pino artificial. Con villancicos sonando en loop. Mi padre. Jubilado de la Renfe. Me palmeaba la espalda, estás flaco. Miguel. ¿Alguna novia? Mentí de nuevo. Con una sonrisa que me dolía en los dientes. Mi hermana pequeña. De 15. Me miró con ojos sabios, ¿estás bien? ¿Hermano? Pareces triste. La abracé. Oliendo su pelo a champú de fresa. Y por primera vez consideré contárselo todo. Pero no lo hice. El armario familiar era de roble macizo. Imposible de abrir sin astillas. De vuelta en Barcelona. El año nuevo trajo una tormenta perfecta. Era el 31 de diciembre. Con fuegos artificiales estallando sobre el Montjuïc como promesas falsas. La pandilla se reunía en la casa de Pau. En el Poblenou. Con cava y uvas de la suerte. Yo llegué tarde. El corazón en un puño. Sabiendo que José estaría allí. Y lo estaba, en la cocina. Sirviendo copas. Con una chica desconocida colgada de su brazo.
Mira. Ella es Carla. Dijo. Su voz neutra como el hielo. Ella sonrió. ¿Ajena? Y yo asentí. Tragando bilis. La noche fue un suplicio, risas forzadas. Bailes evadidos. El beso de medianoche que vi de reojo José y Carla. Bajo el muérdago improvisado, como un puñal en el vientre. Huyendo del ruido. Salí al balcón. Con vistas a la costa oscura donde el mar lamía contenedores abandonados. El frío me azotaba la cara. Lágrimas heladas mezclándose con la lluvia fina. Entonces, la puerta se abrió, José. Miguel. ¿Espera? Su voz era un susurro roto. Lo enfrenté. La rabia brotando como lava. ¿Qué quieres ahora? Otro error, para olvidar. Él retrocedió. Pero no huyó. No es eso. Siento todo. Me aterra. Pero te echo de menos. Como amigo. ¿Cómo? No sé. Le grité entonces. La voz quebrándose en el viento, no soy tu experimento. José. Me has roto. Cabrón. Cada silencio tuyo es un corte más profundo. Se quedó helado. Los ojos brillando con lágrimas no derramadas. No quería. Solo. Mi familia. El equipo. Todo me dice que soy hetero. Pero contigo. Es diferente. Me haces cuestionarlo todo. Por primera vez. Vi su vulnerabilidad, el chico fuerte del fútbol. Temblando bajo la armadura. Lo abracé. No por deseo. Sino por piedad compartida. Tenemos que parar esto. Dije. O lo asumimos. O nos perdemos. Él asintió. Sollozando contra mi hombro. Esa noche. Volvimos adentro por separado. Pero algo se había roto irremediablemente, la ilusión de normalidad. Enero trajo el punto de quiebre. Recibí un mensaje de José a las 3 de la mañana, ven al campo. Necesito verte. El Camp Nou estaba desierto. Envuelto en niebla. Las gradas vacías como tumbas. Lo encontré en el vestuario. Sentado en un banco. Con la cabeza entre las manos. He dejado a Carla. Confesó. Y al equipo. No aguanto más las bromas. Las miradas. Todo por ti. Mi corazón se hinchó y se contrajo. ¿Era amor? ¿O solo culpa? Lo besé allí. Bajo luces fluorescentes que zumbaban como avispas. Nuestros cuerpos chocando contra los casilleros metálicos. Fue crudo. Desesperado, uñas en la piel. Jadeos ahogados. El olor a sudor y cuero de botas. Pero al acabar. El pánico lo invadió de nuevo. Esto no puede ser. Murmuró. Vistiéndose a ciegas. Mi vida se derrumba. Salió corriendo. Dejándome solo en el eco del estadio. Me derrumbé en el suelo frío. El semen enfriándose en mi piel. El alma hecha jirones. Había tocado el fondo, el amor que soñé era veneno. Y yo. El bebedor adicto. Afuera. Barcelona dormía. Indiferente a mi abismo. El fondo era un pozo negro. Viscoso. Donde cada respiro era un esfuerzo titánico.
Días después de esa noche en el vestuario. Me desperté con el cuerpo magullado y el espíritu pulverizado. No fui al trabajo, en cambio. Vagué por Barcelona como un sonámbulo, el Park Güell con sus mosaicos irónicos. El mercado de San Antoni rebosante de vida ajena. El mar en la Barceloneta donde las olas me tentaban con su rugido indiferente. Mi teléfono vibraba con mensajes de Pau, ¿dónde estás? ¿Tío? Y de mi madre, estás enfermo. Pero los ignoraba. José era un fantasma, un like accidental en una foto. Un visto en WhatsApp que no llevaba a nada. La depresión se instaló como un inquilino no deseado, comidas saltadas. Sueños interrumpidos por pesadillas donde él me rechazaba en público. Mañanas donde el espejo reflejaba un extraño demacrado. Llamé a Alex. El del grupo de lectura. Y quedamos en un bar del Born. Él fue dulce. Con manos suaves y preguntas pacientes. Pero cuando intentamos algo en su piso, un beso que escaló a caricias. Me aparté. No puedo. Sollocé. Aún lo amo. Alex me abrazó. Sin juzgar, el amor tóxico es como el fentanilo, adictivo hasta que te mata. Sus palabras me calaron. Pero no curaron. Un martes de febrero. El destino o el karma le intervino. Estaba en el café. Forzando sonrisas a clientes. Cuando entró José. Con barba de 3 días. Ojos hundidos. Y una mochila al hombro que gritaba huida. Necesito hablar. Dijo. Sentándose en la barra. El local estaba vacío. Salvo por el zumbido de la máquina de café. He estado en Sabadell. Con mis padres. Les conté todo. Mi taza se resbaló de mis manos. Rompiéndose en el suelo con un estruendo que ahogó mi grito. ¿Todo? ¿Sobre nosotros? Asintió. Pálido. Me echaron. Mi padre dijo que soy una vergüenza. Mi madre lloró. Pero no me defendió. El dolor en su voz era un espejo del mío. Pero no bastó para redimirlo. ¿Y ahora qué? Vienes a lamer heridas. Mi tono era venenoso. Años de edición nem brotando. Él se levantó. Suplicante, te quiero. Miguel. No como amigo. Como tú. Pero tengo miedo. Lo miré. Realmente por primera vez, no al ídolo. Sino al hombre roto. El miedo no es excusa. Dije. Me has usado. José. Cada beso. Cada noche, experimentos para tu crisis de identidad. Yo no soy tu muleta. Él retrocedió. Lágrimas cayendo, no es eso. Eres todo para mí. Pero salí de la barra. Quitándome el delantal. Ve. No vuelvas hasta que sepas qué quieres. Esa confrontación me liberó un poco. Como drenar pus de una herida infectada. Renuncié al café, necesito tiempo. Le dije al jefe y me mudé temporalmente a un piso compartido en el Sans. Con Alex y otros del grupo. Era un caos alegre, cenas improvisadas con tortilla de patatas. Noches de cine queer en el sofá desfondado. Risas que curaban grietas. Alex y yo nos volvimos cercanos. No amantes. Sino aliados, caminatas por el Fórum. Donde el viento del mar barría dudas. Estás sanando. Me dijo una tarde. Mientras veíamos el atardecer teñir el skyline de rosa.
Asentí. Pero el hueco de José aún dolía. Un fantasma que acechaba en sueños. José no desapareció del todo. Me bombardeaba con mensajes, disculpas. Poemas garabateados, eco de nuestras clases de literatura. Promesas de cambio. Estoy en terapia. Escribió. En un grupo para cuestionar la sexualidad. Leí. Pero no respondí. En cambio, me sumergí en mí, leí a Federici sobre cuerpos disidentes. Escribí un diario que quemé en la playa de Nova Icaria. Confesé todo a mi hermana por videollamada. Ella lloró conmigo, te quiero tal como eres. Miguel. Ven a casa cuando quieras. Por primera vez. Sentí raíces reales. No ilusiones. El clímax llegó en marzo. Con la primavera estallando en jacarandas púrpuras por las calles. Era el día del orgullo pequeño. Una manifestación espontánea en la Plaza San Jaume contra leyes retrógradas en el Congreso. Yo marchaba con el grupo. Arcoíris en la mochila. Gritando consignas que me empoderaban, amor sin armarios. La multitud era un río multicolor. Con drags de Sarriá y activistas de LGTBI de toda España. Entonces, lo vi, y José. Al borde de la plaza. Con una bandera queer improvisada. Solo y vulnerable. Nuestros ojos se encontraron. Y el mundo se condensó en ese instante. Se abrió paso hacia mí. La voz temblorosa, Miguel. Por favor. He perdido todo, familia. Amigos del equipo. Mi orgullo hetero. Pero te encontré a ti. Y no quiero perderte más. La multitud rugía alrededor. Pero para nosotros era silencio. Demuéstramelo. Dije. El corazón latiendo al ritmo de los tambores. Él me besó entonces. Allí. En público, un beso profundo. Desafiante. Que sabía a sal de lágrimas y libertad. No fue perfecto, la barba le raspaba. El sudor nos pegaba. Pero fue honesto. La gente aplaudió. Confundida o solidaria. Y por primera vez. No me importó. No fue el fin. Discutimos después. En un café cercano. Sobre límites. Terapias compartidas. El camino largo. Serebi. O lo que sea. Dijo él. Pero contigo. Asentí. Cauteloso, paso a paso. Sin presiones. Esa noche. Volvimos a mi nuevo piso, ahora nuestro. Tentative. Y nos amamos despacio. Explorando no solo cuerpos. Sino almas. Sus manos en mi espalda eran ternura. No urgencia, mis susurros en su oído. ¿Perdón? El Uca Otrao no fue un cuento de hadas. Sino una reconstrucción lenta. Como restaurar una fachada modernista en el Eixample, capa a capa. Con grietas que nunca desaparecen del todo. José y yo nos mudamos juntos al piso de Sans. Un espacio luminoso con balcón a la calle donde los vecinos chismorreaban en catalán. Él encontró curro como redactor freelance en una revista de cultura queer. Yo volví a la literatura. Escribiendo relatos cortos para un fanzine local. Las noches eran nuestras, cenas de fideo a quemada. Risas sobre errores pasados. Sexo que evolucionaba de voraz a íntimo. Pero el precio se cobraba. Su familia no volvió, llamadas ignoradas. Navidades en Zaragoza sin él.
José lloraba a veces. En la ducha. Y yo lo abrazaba. Recordándole, elegiste vivir. No sobrevivir. Mis padres. Al enterarse por mi hermana. Reaccionaron con un silencio helado inicial. Mi padre colgó el teléfono una vez. Pero mi madre llamó después, venid. Os quiero. Aunque no entienda. Fuimos. Tensos. Con José nervioso como un gato en agua. La cena fue incómoda, cordero asado y silencios pesados. Pero al final. Mi padre extendió la mano, sé valiente. Hijo. ¿Y tú? Cuídalo. No fue efusivo. Pero fue real. Como España, progreso con resabios. La pandilla se dividió, Pau nos apoyó con bromas torpes. Laura se alejó murmurando, complicado. Perdimos amigos. Ganamos otros en el circuito LGBT, marchas en el Pride. Fiestas en el Apolo donde la música techno nos liberaba. José exploraba su bisexualidad con cautela, un trío tentativo que nos unió más. No rompió. Y yo sanaba mis heridas. Dejando de ser la sombra para ser la luz propia. Un año después. En junio de 2026. Caminábamos por las Ramblas durante el Pride. Mano en mano. Con collares de perlas y banderas ondeando. Barcelona brillaba, drag queens en plataformas. Besos públicos sin miedo. El aire cargado de glitter y esperanza. Nos detuvimos en la estatua de Colón. Donde todo empezó con mentiras. Y José me miró, gracias por no rendirte. Lo besé. El sol calentándonos la piel. El mar susurrando absoluciones. Hoy. Miro atrás y no hay arrepentimientos. Solo lecciones talladas en hueso. Dejé dormir a mi amigo hétero en mi cama. Y aprendimos a escucharnos, no solo palabras. Sino silencios. Toques. Verdades crudas. En esta ciudad de contradicciones santa y pecadora. Encontramos nuestro rincón. ¿Valió el dolor? Sí. Porque al final. El amor no es un armario. Sino una ventana abierta al Mediterráneo, vasto. Salado. Eterno. Y si me preguntas si lo haría de nuevo. Sonrío, en un latido.